Tere! Minu nimi on Marge Pärnits ja ma hakkan teile täna lugema raamatut Nässu ja lumekruubid. Ühes täiesti keskmise suurusega Eesti linnas nimega Tartu on mänguasjamuuseum. Selles elavad 2 rõõmsat mängukaru, kelle nimed on Nässu ja Lillekepp. Nässu on toimekas siniste silmadega askeldaja, kes tahab maailmas kõiki asju ise järele proovida. Ja temale me hakkamegi just raamatut ette lugema. Selles raamatus on 10 väikest lugu, nii et valige ise, kas kuulate ära kõik lood või iga õhtu ühe loo. Alguse lugu kannab nime Mida teeb karu liimiga. Kui mul vahel õhtuti und ei tule, siis ma räägin Lillekepaga sellest, kelleks ma võiksin saada. Maailmas on nii palju huvitavaid ameteid ja ma tahaksin neid kõiki proovida või kas või pooligi neist. Ma võiksin näiteks olla õmbleja, siis ma õmbleksin jakke ja palituid, kasukaid ja karvamütse, jopesid ja jooksupükse ja pühapäeviti koertele jalutusrihmasid. Kui ma õmblemisest ära tüdineksin, siis hakkaksin ehitajaks. Ma ehitaksin maju ja müüre, kuure ja lehtlaid, saunu ja suvilaid. Pühapäeviti ehitaksin väikeseid pliite, võib-olla isegi korstnaid. Kui ma ehitamisest ära tüdineksin, siis hakkaksin müüjaks. Ma müüksin vorsti ja viinereid, juustu ja pasteeti, kastruleid ja pisikesi pangekesi jänesepildiga. Pühapäeviti haruldasi siniseid lilli ja muidugi ka rosinakukleid. Kui kuklid otsa saavad, peaksin ma vahepeal kokaks või pagariks hakkama ja tegema uusi kukleid, suuri kardemoniga saiu ja väikeseid seentega pirukaid. Magusaid torte ja soolast munavõid, pühapäeviti suhkruvaabaga maasikakooke. Ja kui ma küpsetamisest ja keetmisest ka ära tüdineksin, siis hakkaksin kirjanikuks. Ma kirjutaksin jutte ja luuletusi, ikka niimoodi segi läbi, et kõigepealt üks jutt ja siis üks luuletus ja vahepeal teistpidi ka, et kõigepealt üks luuletus ja siis kohe üks jutt takka järele. Ma arvan, et kirjutamisest ma ei tüdinekski ära. Või kui siis ainult natukene. Aga õnneks olen ma selleks ajaks juba olnud õmbleja ja ehitaja ja müüja ja kokk ja pagar. Nii ma võin endale nende ametite hulgast mõne meelepärase valida. Või hakata hoopis ilmaennustajaks või siis õunapuude pügajaks. Aga kuidas hakatakse kirjanikuks? Kas selleks on vaja pliiatsit ja paberit? Mingit erilise mustriga paberit? Või äkki on vaja liimi? Selleks, et hea mõte liimile läheks. Ma arvan, et alustuseks ma ostangi ilusat värvilist paberit ja ühe tuubitäie väga head liimi. Mul on juba mõned mõtted ka, millest kirjutada. Selles loos oli juttu sellest, kuidas Nässu hakkab kirjanikuks ja kuidas ta plaanib veel palju igasuguseid ameteid proovida. Aga muu hulgas oli sellest juttu ka ühest jänesepildiga pangest. Ja sellise pange leiate mänguasjamuuseumist, kui ronite trepist üles teisele korrusele ja vaatate ringi nende asjade hulgas, mis on Eestis toodetud.